aasta välja . Eestis on neid juba mõned modellid töös . Vaalutin 14 meetrit lai . tal on oma eraldi hügrosüsteem peal , sest et tagumised kettad . et mille oma masinaga saab teha Excelile ette haagis kogunema kui ka . kombipress hakkab ülevalt tulema , et kui teil võimalust vaalu pealt võib-olla natuke kõrvale . juhist ei ole lõpuga valitama , aga ma võin öelda seda , et päeva lõpus tuleks ikka selle ära ka minema hoopis . Rohumaa poole pealt tuleb neil viimane masin nüüd .